bra madat nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat la nga ai, ga tsawra ai nu wa nau jingban yawng, ngwipyaw sumsa shum lu mai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng nga malai, kahpyi ya dat nngai law. Dai ni September shata 29 ya laban shani re, Jinghpaw shata 14 ta 12 ya rai nga ai. Dai na lamang ni hta shawng nnan, ngwipyaw dinghku lamang hpe hkam madat la nna, dai a hpang, Wenyi N-gun mungga kadun online tara mungga lamang hte buga ndau lamang, hpang jahtum yu ngwi sharawng hkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya shawng nnan, Sara Yawhan Hkrai mung hkan shana ya na, ngwipyaw dinghku lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ngwipyaw dinghku lamang hta gaw, ngai mu hti hkaja la lu ai, langai hte langai sadi dung ga, ngu ai lam hte seng nna, bai gam garan ya na nngai. Tsawra hkungga ai kun dinghku kun dinghku wa ni e, anhte a kun dinghku prat hta, pyaw ai nga ai zawn yak hkak ai lam ni mung nga na ga ai. Grau nna gaw ya ten hta e, yak hkak ai lam ni, kun dinghku hta ra kadawn ai lam ni, law law rai na ga ai. Yak hkak ai ndai prat hta, dinghku hka bra na lam ni byin na loi nga ga ai. Dai majaw, ngwipyaw ai dinghku byin mai na kun, aloi sha gaw byin na n rai nga ga ai. Rai timung, hkrum shingtau lam lu mai nga ga ai. Anhte a dinghku a matu hkum tsup ai mi rai timung, kam mai ai Karai a chyum mungga matsun ni hte tatut jai lang mai ai hpaji ga ni hpe lakap nna gam garan yu nngai. Dai lam ni hpe jai lang ga nga yang, anhte a dinghku ngwipyaw sumsa lu na gaw teng sha re ngu tsun mayu ga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, lahta de tsun lai wa sai ga baw hta, anhte kun dinghku madu jan madu wa langai hte langai shada da sadi dung ra nga ga ai. Karai Kasang matut da nu ai hpe masha gaw n jahka kau u ga, nga nna Karai a chyum mungga hta rawng ai. Anhte Madu Karai Kasang ra sharawng ai hpe lu mayu yang, tinang a ningrum ningtau hpe sadi dung ra na gaw ahkyak dik rai nga ga ai. Anhte madu jan madu wa shada sadi n dung yang, kam ai myit n nga ai, kam ai myit n nga jang gaw, tsawra myit mung n nga na gaw teng sha rai nga ga ai. Dai majaw, dinghku hta sadi dung na matu grai nan ahkyak nga ga ai. Dai ni na ten hta grau nna gaw, dinghku jahten ai manghkang lam ni law nga ga ai hpe, anhte mu lu nga ga ai. Anhte dinghku hpe e prat a ahkyak htum lam ni kaw nna langai hku mu mada yang, hpaji rawng ai wa re nga nna tsun da ai. Dai majaw, anhte ningrum ningtau hpe ningshawng tawn ra ai na gaw ahkyak nga ga ai. Tinang a ningrum ningtau hpe e lanu lahku nna prat htum hkra, ngwipyaw simsa let e rau nga na matu gaw, anhte Madu Karai Kasang myit mada ai, yaw shada ai lam mung rai nga ai hpe, anhte myit dum ra nga ga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, tinang a ningrum ningtau hpe ahkyak shatai let e, shada da ngwipyaw lam tam na matu, Karai Kasang anhte hpe matsun da nga ga ai re. Ningrum ningtau gaw tinang a matu n nga n mai hte, shi hpe manu shadan ai lam, shi chye hkra galaw na matu mung ahkyak nga ga ai. Ningrum ningtau hte aten la nna, rau hkawm rau sa bungli galaw ai, mung shahta ai lam ni galaw ra nga ga ai. Tinang a ningrum ningtau hpe lanu lahku ra nga ga ai. Anhte kun dinghku ngu sai kaw nna gaw, ngai ngu ai n mai myit nna, an yan ngu ai hpe e grau nna myit la hkam la na gaw ahkyak htum rai nga mali ga ai re. Nse ntsa lam hpe myit nga yang, ningrum ningtau hpe sadi n dung ai hte bung nga ga ai re. Dai hku galaw na matu hpa ni yu nga ai hpe mung, anhte sadi ra nga ga ai. Kaga numsha ni hpe ra marit ai myit hte galoi mung n yu na matu, ja chyum laika hta Yoba hku nna dawdan da ai. Shi a kasi hpe anhte hkan sa ra nga ga ai. Ningrum ningtau hta lai nna, kadai hpe mung myit hta n lawm na matu, anhte madu jan madu wa ni sadi dung ra nga ga ai re. Anhte gaw tinang a ningrum a ntsa tsep gawp sadi dung ai hpe kaga masha ni chye hkra mung, anhte galaw dan ra nga ga ai. Tinang a ningrum a hkam sha ai lam hpe tinang kaw nna myit tau chye ya ra ai. Tinang hkum tinang atsawm jep nna gawng kya ai hpe chye hkra anhte galaw ra nga ga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, tinang a ningrum a ntsa sadi dung na matu, tinang gaw shakut nga ai hpe Karai Kasang shaman ya na rai nga ai. nye a ningrum ningtau hpe aten gara hku grau jaw lu na kun? Ningrum ningtau gaw nye a kaja htum manang rai nga ai kun ngu ai hpe anhte hkum nan anhte san yu ra nga ga ai re. Anhte a kun dinghku hpe e ngwipyaw ai dinghku byin hkra dang lu, dang di ai daram shakut nga timung, myit mada ai lam ni hkrum wa yang, anhte a ngwipyaw lam mat mat chye nga ga ai. Jam jau ai ni hkrum wa yang, hparan lu na matu, anhte Madu Karai Kasang lajang da ya nga ai re. Ja Chyum laika matsun ni hpe hkan sa na nga yang, nang hte na a dinghku gaw grai yak ai manghkang ni pyi hparan lu na re, dai gaw teng sha rai nga ga ai. Anhte ni hkrum katut ai tsin-yam ni gaw Karai Kasang a majaw n re hpe anhte galoi mung myit dum nga ra nga ga ai. Karai hte hku hkau na nga yang, grai kaja hkra Karai Kasang gaw anhte hpe karum ya na gaw teng sha re. Anhte a myit shi a man e hpaw dan ra nga ga ai. Myit simsa na hte atsawm sumru lu na matu, Madu Karai Kasang hpang akyu hpyi na mung n mai malap ga ai. Anhte lata la lu ai, mu mada ai lam ni hpe bai sumru yu nna, tinang galaw lu ai, kaja ai lam ni hpe lata la ga. Tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, anhte gaw tinang hkum nan hte dinghku hpe e lanu lahku na, anhte hta grai nan ra ahkyak nga ga ai re. Nta masha langai hpra a ra rawng ai lam ni hpe chye hkra, anhte kun dinghku kanu kawa yan galaw ra nga ga ai. Anhte dinghku nta masha ni hte shaga chyai ra ai. Shanhte tsun ai hpe atsawm sha madat ya ra ai. Tsin-yam n hkrum shi ai kaw na, ningrum ningtau hte ayan tsun shaga tsun bawng ban ra ga ai. Shaloi she, manghkang ni hkrum wa ai ten hta, nang hpe dan dan leng leng tsun mayu wa na, mai byin ai rai yang gaw, tinang zawn byin nga ai ni hte hkrum shaga chyai mai nga ga ai. Anhte a kun dinghku hta e, n mai malap nga ga ai gaw, Karai hpe kamhpa nna, shi a ga sadi ni hpe e kam ai ni hte ayan kanawn yang, nang ra ai karum shingtau hpe lu na gaw teng sha rai nga ai. Masha hpe karum yang, tinang mung shalan shabran ai lam lu nga ga ai re. Karum shingtau ra ai ni hpe karum shingtau la ai rai yang, anhte mung karum la ai lam ni hkrum na gaw teng sha rai nga ga ai. Anhte hpe tsawra nna, lanu lahku ai ni hte grau nna kanawn mazum yang, grau kaja ai ngu mu mada lu ai. Rai yang, anhte a kun dinghku hte anhte a matu akyu nga ai lam, anhte lu la na gaw teng sha re. Karai Kasang gaw anhte hpe e ngwipyaw shangun mayu ai. Nawku daw jau lam shawng tawn yang, dai nlang nanhte hpe kahtap jaw na, ngu nna Ja Chyum laika hta anhte hpe sadi jaw da nga ga ai re. Madu Karai Kasang gaw anhte hte hku hkau mayu ai. Anhte mung shi hte hku hkau na matu, dang lu ai daram shakut na n mai malap nga ga ai. Ndai gaw, laksan ahkaw ahkang langai mung rai nga ai. Anhte masha law law gaw ngwipyaw ai dinghku n lu ga ai. Rai timung, Ja Chyum laika matsun ni gaw ngwipyaw ai dinghku byin lu hkra, nta masha ni hpe karum ya lu nga ga ai. Anhte nta masha ni yawng gaw Karai Kasang a matsun ga hpe hkan sa nna nga yang, dinghku hta byin wa ai manghkang ni hpe atsawm hparan lu na gaw teng sha re. Anhte gaw madu wa rai jang, madu jan hpe tsawra myit hte lanu lahku ra ai. Madu jan rai jang, madu wa hpe e shagrit shanem let e hkungga ra ai nga nna, Ja Chyum laika hta e anhte hpe shadum da nga ga ai re. Anhte kanu kawa rai yang, Karai Kasang hpe tsawra chye wa hkra, anhte a kashu kasha ma ni hpe sharin ya na gaw ahkyak rai nga ai. Kawa rai yang, atsawm sha up hkang let e lam madun ra ai. Ma ni mung kanu kawa a ga madat ra nga ga ai. Anhte nta masha yawng gaw shut chye ai hpe dum nna, shagrit shanem let e shada mara raw ya, Ja Chyum laika hta nta masha langai hpra a matu Karai Kasang matsun maroi ga ni lawm ai majaw, dai ni hpe hkan sa nna nga yang gaw, anhte a kun dinghku gaw ngwipyaw simsa na gaw teng sha rai nga ai ngu tsun gam garan dat lu nngai law. Karai a yaw shada ai hte maren, myit manghkang let sha, ndaw nhka ngwipyaw Hkristan dinghku byin lu hkra, myu hpe pawn ba, htum hkying hpe sharap, gawgap sa wa ga i, sawhkawn e. Dai ni na online tara laika sharin lamang hta gaw, wa sara daw kaba Gardner Charles Pu a Wenyi n-gun mungga kadun lamang hpe i hkam madat la lu na ga ai. Hkum tsup ai tsawra ai lam hpe hkam la lu ai ni, shiga madat nga ai tsawra ai nu a hpunau ni, Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de shangun dat wu ai rai nna, anhte gaw shi a marang e ahkrung nga mali ga, nga ai rai nna, dai gaw anhte hta e Karai Kasang a tsawra ai myit dan pru ai lam rai nga ai. Anhte gaw Karai Kasang hpe tsawra nga ga ai n rai, shi hkum nan anhte hpe tsawra nga ai hte, anhte a shut byin mara a matu mara, gawm malai hkungga tai u ga, shi a kasha hpe shangun dat ai lam gaw, tsawra ai lam madung rai nga ai. Yawhan a shagun dat ai laika 1, daw kaba 4 kaji 90, n ging dang ai shi a sape ni rai nga ai anhte a matu, shi a asak hpe hkungga nawng ya ai Madu Yesu Hkristu hkawhkam a tsawra ai lam hta grau kaba ai jet ai tsawra lam ngu ai naw nga mai na rai kun? Myit ja ai hta n-ga, madat mara lam n nga, rawt malang ai shinggyim masha ni a shut byin mara ni a matu si hkam nna, shi a tsawra dik ai kasha shingtai hpe shangun dat ai du hkra, anhte hpe tsawra ai Karai Kasang a tsawra lam hta grau kaba ai tsawra lam ngu ai naw nga mai na kun? Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de shangun dat wu ai rai nna, anhte gaw shi a marang e ahkrung nga mali ga, nga ai rai nna, dai gaw anhte hta e Karai Kasang a tsawra ai myit dan pru ai lam rai nga ai. Anhte gaw Karai Kasang hpe tsawra nga ga ai n rai, shi hkum nan anhte hpe tsawra nga ai hte, anhte a shut byin mara a matu mara gawm malai hkungga tai u ga, shi a kasha hpe shangun dat ai lam gaw tsawra ai lam madung rai nga ai. Anhte yawng gaw Karai Kasang a hkum tsup ai tsawra ai lam hpe hkam la lu ai ni rai nga ga ai. Shi tsawra dik ai kasha a sai a marang e, anhte gaw hpa na Madu Karai Kasang hte bai matut mahkai wa lu ai chyeju hpe lu la saga ai rai nga ai. Karai Kasang e tsawra hkrum ai, shi a tsawra ai kashu kasha ni anhte rai ga ai majaw, anhte hpe shi galoi mung bai kau da na n rai. Kasha a si hkam ai lam gaw, anhte hpe tsawra ai Karai Kasang a tsawra ai lam galoi mung ahkring nga na re, anhte hpe galoi mung shi bai kau da sa na n rai, shi matu hte galoi mung matut kahkying nga na re, ngu ai lam a sakse rai nga ai. Anhte a matsing salum ra sharawng kadawn nga ai tsawra ai lam hpe lu la hkra, n chyaw n nan ai shara ni hta anhte hkan dam chye nga ga ai. Mungkan sutgan arawng arai ni hta, arawng aya awng dang lam ni hta, hkan dam nga chye ga ai. Jahpawt mana yup rawt ai aten shagu, anhte ra kadaw nga ai tsawra ai lam hpe mungkan ga jaw ya lu na myit mada let shakut nga chye ga ai. Kaja wa nga yang, anhte a matsing salum ra kadawn dik ai tsawra ai lam gaw, Madu Yesu hta anhte lu da sai lam rai nga ai. Shi Madu a tsawra ai lam hte dai ni anhte hpe makaw da na matu, Karai Kasang ra sharawng nga ai. Shi Madu a tsawra lam gade hkrikhkam kaba nga ai ngu ai lam ni hpe anhte hkam sha chye lu hkra, jahpu manu kaba jaw nna, anhte a matu shi lajang da ya sai. Myihtoi Esaia daw kaba 49 kaji 15, 16 hta, numsha gaw tinang shangai ai kasha hpe matsan n dum ai hte, chyu chyu ai ma hpe malap kau lu na rai ni? Kaja wa malap kau timung, ngai nang hpe malap kau lu na n rai. Yu u, nye a lata lahpang hta ngai nang hpe ka da ni ai. Na a mare bunghku ni nye a man e tutnawng na rai nga ai. Anhte gaw Karai Kasang a tsawra ai kashu kasha ni rai nga ga ai. Hpang Madu Karai Kasang hkum tsup ai tsawra ai myit hpe lu la ai ni rai nga ai. Karai Kasang a tsawra ai lam gaw shadawn shadang ngu ai n nga, hkam kaba ding nga ai. Tsawra lam hpe kaga mungkan lam ni hta hkan dam nga ai lam hpe jahkring kau nna, shi Madu a tsawra ai lam hpe hkap la na matu, myit galu kaba ai hte shi anhte hpe ala nga ai. Anhte chye na myit mada mai ai tsawra ai lam hta, grau hkam kaba ai tsawra ai lam jaw ya na matu shi ala nga ai. Karai Kasang a tsawra ai lam anhte hta shang wa lu u ga, lawu na lam ni hpe hkring mi aten la nna, sumru akyu hpyi ga. Langai, anhte hpe tsawra ai Karai Kasang a tsawra ai myit kaba hpe sumru yu ma ai. Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de shangun dat ai lam gaw, Karai Kasang a tsawra ai myit dam pru ai lam rai nga ai. Anhte gaw Karai Kasang hpe tsawra nga ga ai n rai, shi hkum na anhte hpe tsawra nga ai. Lahkawng, tsawra ai lam hpe lu la na matu, Karai Kasang hta n re ai sha, mungkan ga e jaw ya na myit mada let, kaning re shara ni hta anhte tam nga ga ai kun? Masum, n jaw ai shara ni hta hkan dam nna, shut kau ai mara ni hpe hkam sa jaw na matu, hpyi nem let, Kawa Karai Kasang a tsawra ai lam hpe hkam la lu hkra, aten jaw akyu hpyi ma ai, anhte hpe shi Madu gade tsawra nga ai ngu ai lam hpe grau chye na wa hkra, lam madun ya na matu akyu hpyi ma ai. Yawng hpe Karai Wa shaman ya u ga. Ya matut nna, Sara Jawn Nhkrai mung hkrang shana ya na, buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, lai wa sai ten lungsha yang jau ginwang nsi yang mare hta shanu nga lai wa nna, ya Njang Dung jau aseng kaw shanu nga let i, Kanbaw magam bungli a majaw, Pangwa ginra kaw du taw nga ai Stephen Hkum Zo Tu gaw, shawng nnan Hpan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju dum lat lu nngai. RVA magam gun ni yawng ngwipyaw hkam jang nga u ga, akyu hpyi karum ya da lu nngai. Lai wa sai, 2011 ning kaw nna, 2024 ning, March shata 31 ya shani du hkra RVA hta magam gun amnawng daw jau nga ai, Mama kaba Angelines Mara Nang Doi, asak galu ngwipyaw hkam ja let, ya garai magam bungli lam hta matut amnawng daw jau na matu, Palana jahkrai bawda hta mung garai magam lam hta myit masin hkumhkrang yawng san seng ai myit masin hte garai magam lam hta grau grau asak galu ngwipyaw hkam ja let e amnawng daw jau lu u ga, galoi mung akyu hpyi karum ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Munggu jau aseng Bangsak mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Miwa mung San Htai Shan kaw du taw nga ai Teresa Daw Shi Hkawn Nu gaw, tsawra hkungga ai shi kam dat nu wa hpunau ni hpang de, ngai mu mada lu ai lam hpe loi mi bai gam garan dat lu nngai. Anhte nawku hpung masha ni wa, gara shara kaw du hkawm ai rai timung, masha wa a kasi yu la na hku, galoi mung hpa galaw tim, nang shoi nang sha n nga ai sha, shada myit hkrum mangrum rai galaw sa wa yang she, Yesu Madu a ninghtoi hkum tai ai zawn, masha hpe kasi madun lu hkra galaw hkawm sa ga ngu, yawng hpe shadum gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Shadau jau ginwang Shadau mare lawk langai kaw shanu nga nna, ya Miwa mung Lungshawn Hkusa myu kaw du taw nga ai Jan Teresa Nlam Htu Lai gaw, shawng nnan chyeju Madu asak Madu Wa Karai Kasang hpe hpe chyeju dum ai. RVA magam gun ni hte shiga madat nu wa hpunau makyin jinghku manaw manang yawng hpe mung chyeju dum nngai. RVA dingman shiga hpe n hprai hkra shapoi ya nga ai online ntsa hku nna shalai ya taw nga ai mama hpagawn nang doi hpe mung ndang tsun hkra chyeju dum ai. Matut nna anhte online ntsa hku nna RVA de matut mahkai laika ka bang taw nga ai ni yawng hpe ya na hta grau nna chye ka matut mahkai wa lu na matu hpaji jaw n-gun jaw la na hpe mung kam ai. Bai RVA de matut mahkai laika ka shakut taw nga ai ni hte kalang pyi n ka bang yu ai ni mung, anhte RVA tengman shiga dap ya na hta grau nna rawt jak galu kaba wa lu hkra, alu ja gumhpraw hku nna mi rai rai, n-gun atsam hku nna mi rai rai, matut mahkai hpaji jaw la ai hku mi rai rai, lam amyu myu hku nna shanglawm shakut sa wa ga ngu, yawng hpe saw lajin n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Shawng de Manmaw Saradaw Sasana Namdimba Jau Ginwang Munglu Sara Ninghtawng Hpaga Rai mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Myitkyina Saradaw Sasana Mawgawng Jau Aseng Namsheng mare lawk masum kaw shanu nga let e, Gambau magam bungli a majaw Pawngwa ginra kaw du taw nga ai Madalena Lasang kaw na gaw, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang wa hpe chyeju shakawn ai, RVA magam gun ni yawng hte RVA shiga hpe hkam madat hkam la nga ai mungchying masha kaji kaba yawng mung, Karai wa kaw na shaman chyeju galoi mung hkam la lu mu ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Ngai mung hkawng ga hta jawng tsang mali sa lung ai kaw nna, Brother Nbui La-awng nga nna chye tawn da ai rai yang, jau tai ai pyi n chye kau dat ai majaw myit n pyaw ai. Rai timung, ngai madaw lai n nga, nam maling hkan e nga hkawm taw ai majaw rai na re ngu myit shadik la ai. Ngai lai lu lung ai shaloi gaw, Facebook hta Sara num Julia Ndawng Ja Ing mara da ai hpe mu hkrup lu ai majaw grai kabu ai. Wa jau jau tai ai hta n lu sa lawm, n lu mu la kau dat ai rai timung, aten ahkying lai mat timung, Wa Jau Francis Xavier Nbui La-awng hpe congratulation ngu shakram dat lu nngai. Matut nna Wa Jau a prat shawng lam mahkra hta myit daw hten ai lam n nga, matut shakut hkawm sa lu u ga, galoi mung ngwipyaw hkam ja nga u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi Gareng Aroi Awng mahkawn da ai, Madu a matsun ga ngwi mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Dingsing Jau Aseng hkap ra sara ninghtawng Lailaw kaw nga nna, ya lana zup ja San Luka IDP camp kaw shanu nga ai Rosa Nbrang Yinhtang kaw nna, Shwili kaw shanu nga ai moi ba hte gu ni, kana ni, ningbawk bu nta masha ni, nawku hpung masha ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, makam masham lam hta mung grau nna ngang kang ai hte shakut lu ai, makam ngang grin ai nawku hpung masha ni byin tai nga mu ga, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shawng de, Zaubung Jau Ginwang, Kaihti mare kaw nga lai wa nna, ya Panghkak Jau Ginwang, Loi Je Seng Ja Lawk kaw shanu nga ai, Sara num Jacinta Lahpai Nang Tawng kaw nna, chyeju madu kanu kawa, kaji kawai ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai chyeju, Karai Kasang kaw na hkam la lu mu ga hte, tsawra ai chyeju madu Ahkai Lucia Makawk Kai hte, Chyinghkai wa Salang Lahpai Zau Gam, Hkai Ji Sara Kaba Paw Lahpai Zau Htang hte, n nga masai kanu kawa kaji kawai ni yawng a wenyi ni mung, ngwipyaw ai ja sumsing mungdan hta, htani htana hpan sa nga lu mu ga, myit dum kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shawng de Sumra Bum Tsi Rung Wang kaw nga lai wa nna, ya Miwa mung Henan kaw du nga ai Teresa Nbang Hkawn Bu kaw nna, myit dum nga ai anhte Hkahku Mungdaw Sumra Bum Jau Ginwang, Htingnan Jau Ginwang, Durip Jau Ginwang, Kachyi-htu Jau Ginwang ni hta Karai magam gun ap nawng nga ai wenyi kanu kawa ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte myit n daw n hten ai sha, Karai Kasang lam woi madun karum ya ai chyeju hte ap nawng gun hpai lu mu ga, kyu hpyi karum ya dat ai mahkawn kumhpa. Muse Jau Aseng Nam Umbu ga hta shanu nga ai Monica Zinghang Roi Ja kaw nna, hpungtau lit magam hte sasana magam hpe gun hpai nga ai hpungtau Ambrose Myitung La Nan, hpungtau Margaret Hkangda Bawk Ja, hpungtau Julia Labya Yun Seng ni ngwipyaw hkam kaja ai hte sasana magam hta tengman kangka rai ap nawng gun hpai shakut lu mu ga, kyu hpyi karum ya dat ai mahkawn kumhpa. Nmawk Chye Nan Jan Mai Kawng hta shanu nga ai Monica Maran Adim kaw nna, ya ten shawng lam hta myu hte mungdan a matu shakut shaja nga ai Hpu Gun Maran, Hpubawk Naw Naw Seng, kanau zinwa tulum ni hte share ninghpring kaji kaba ni yawng hpe Karai Kasang Wa bausin makawp maga ya na, ngwipyaw hkam kaja ai chyeju lu la let, ba hkoi hkap madat la lu mu ga matu, myit dum let kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Monica Zinghang Roi Ja, Teresa Nbang Hkawn Bu hte Monica Maran Adim ni ra sharawng hpyi shawn dat ai, Madu a matsun ga ngwi mahkawn hpe shiga madat nga ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Nang de hpa majaw hkrit sa nga ai, hkum hkrit ngai nang hte rau rai nga, nang sha ngai hta e kam nga yang, nang hpe ngai karum la na teng sha yawng, shawng de hkawm sa na lam hkra lam hta, hkum tsang na hkra lam nhtoi rai, nang sha ngai hta e hkawm nga yang, myit pyaw sumsa lam hpe nang lu na. Nang ngai hpe teng sha saw yang, na a myit ra lam hpe koi nga u. Nang ngai hpe tsawra yang, tengman mungga lam hta hkawm sa u. Nang de hpa majaw hkrit sa nga ai, hkum hkrit ngai nang hte rau rai nna, nang sha ngai hta e kam nga yang, nang hpe ngai karum la na teng sha yawng. Nang de hpa majaw hkrit sa nga ai, hkum hkrit ngai nang hte rau rai nna, nang sha ngai hta e kam nga yang, nang hpe ngai karum la na teng sha yawng, shawng de hkawm sa na lam hkum tsang nga, ngai le na hkra lam nhtoi rai, nang sha ngai hta e hkawm nga yang, myit pyaw sumsa lam hpe nang lu na. Nang ngai hpe teng sha saw yang, na a myit ra lam hpe koi nga u. Nang ngai hpe tsawra yang, tengman mungga lam hta hkawm sa u. Nang de hpa majaw hkrit sa nga ai, hkum hkrit ngai nang hte rau rai nna, nang sha ngai hta e kam nga yang, nang hpe ngai karum la na teng sha yawng. Nang ngai hpe teng sha saw yang, nang hpe ngai karum la na teng sha yawng. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nga hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bausin makawp maga ya nga u ga law.